Cai đa pú hỏi mao, lao cai đảy pang hỏi đai, măm nẳng hỏi ma lai tu. Con năm nẳng hỏi đinh lai tam, hỏi ma thọ thầy ký, ba thầy ký mùng cha, lộc cha thầy ký hữu thầm cha. Thầy ký đon na cha chu cha nhi na cha, đi tưng na sang tưng, bình bang tăng lăng tăng, ma ta phúc cô lô thìn chư, hỏi ma thọ lăp ca đa, bình năm ma này. Lăn đừng máu á. Hả? Ăn cậu nhau. Nhau bắt thôi đấy bây giờ. Thôi rồi đấy bây giờ. Thôi có sáng. Thong thi na tếc xích tai hung lăn kinh tắc tao linh hung, thầy ký ký dòng ký cam. Vì chính thông pháp, chung pháp, chung pháp phùng, tất cả thông pháp, chi pháp linh. Tất cả mày qua cái đồ văn này. Lao cai đảy pang tí đắc ta cai đảy pú hỏi mao, lao cai đảy pang hỏi đai, lục năm năm hỏi đai tu. Bắt đây. Ta na kinh tắc ta linh hùng, nặng tay quân đâm hô linh na vịn trội, phúc vì cha mi hô trội, lân trội pháp lao mi thầy. Chính lộc pháp tăng pháp tăng pháp bay, thòng pháp đi chỗ pháp ba tết cầu vị chủ thầy. Ơi ma kho bắt ta đó thân, nói đình khâu chả bằng đó thân, ma lẩu cai đấy cú ti khan. Con năm năm hỏi đinh lai tam, hỏi ma khâu thầy kia, hô ba hà cha hùng cha. Hỏi ma khâu bắt ca đa thân, hỏi đinh khâu nhà quan đa thân, ma lẩu cai đấy cú ti khan. Con năm năm hỏi ma lai tu, con năm năm hỏi đinh lai tam, hỏi ma khâu thầy ký hùng cha rừng cha, thầm cha phun cha la cha. Thầy cha đang chứng chỉ, thầm cha đang chủ trì, thòng khai chọn hết khai hỏi đinh, thòng không chọn hết không hỏi ma. Ơi ma kho bắt ca đa thân, ơi đinh khâu nhà quan đa thân. Cai đảy pú hỏi ma, lao cai đảy pang hỏi đai, lục năm năm hỏi ma lai tu. Thế bân căn thai kia hỏi ma khâu thầy ký tu tâm từng quan, hỏi đinh khâu tu nhà từng ca, từng bân păng từng nếp. Hỏi ma khâu từng ca đa thân, hỏi đinh khâu từng quan đa thân, ma lẩu cai đảy cú ti khan, lồng lao cai đảy pang tia đất. Cai đảy pú hỏi ꞌmá, hông ꞌlẹo chai đảy pang hỏi lai, lục ꞌnặm ꞌnặm hỏi ꞌmá lai tu. Păn ꞌnặm ꞌnặm hỏi ꞌvinh lai tăm, hỏi ꞌmá khảu chắng lỏ lông chắng ꞌlẹo lỏ pang hỏi ꞌmá khảu hơng mết hơng may. ꞌVinh khảu nhả khay ꞌmự kê ca hảo cha, lăng ca lông ꞌmá hăn kê cơn công, lăng mẳn hơng cơn khai, khai tăm khai hỏi ꞌvinh. Tăm tăm hỏi ꞌmá, hỏi ꞌmá ꞌvinh khảu khai lai tu, hỏi ꞌvinh ꞌpi ꞌmá công lai tăm, hỏi ꞌmá khảu báu bắt lai tau. Hỏi ꞌvinh khảu nhả ꞌlẹo báu bắt ta, hỏi ꞌmá khảu chắng ꞌmá khảu khai ꞌva, hỏi ꞌvinh khảu chắng ꞌlẹo khai ꞌcọ, kỉ cốc ꞌmí kỉ ên. Tong bưng pay ꞌmá chắng căn lông, tong pay ꞌmá chắng căn ca, hỏi ꞌmá khảu chắng ꞌmá kỉ chum, hỏi ꞌvinh khảu chắng ꞌlẹo kỉ chum ꞌmá chắng ꞌmá chắng. Chắng ꞌlẹo chắng hỏi ꞌvinh ꞌnạ ꞌpi ꞌvinh ꞌnạ lăng pắt kỉ chắng ꞌlẹo ꞌnạ lục ꞌnạ lăng ngăn pắt lông chắng ꞌmá. Hỏi ꞌmá ꞌpi khảu khai lai tu, hỏi ꞌvinh ꞌpi khảu công lai tăm, hỏi ꞌmá ꞌpi khảu hỏi tau ca lai. Hỏi ꞌvinh ꞌpi khỏi khai da dân ꞌnạ khỏi tau, da dân báu khỏi đai, khỏi khai da tai báu khỏi pau, ꞌnặm ꞌmí ngăn sáy ꞌva hông. ꞌVa hông ꞌmí kim ngăn ꞌva hảo, da dân chip ngăn sáy khỏi tang, da tai chip ngăn chang, la khỏi lông, da dân chip ngăn sáy kia bên. Da tai chip ngăn chang lê da, lăng hơi lục ca hỏi ꞌmá ꞌpi khảu khai lai tu, hỏi ꞌvinh ꞌpi khảu công lai tăm, hỏi ꞌmá ꞌpi khảu tăm tu mê. Hỏi ꞌvinh ꞌpi khảu công tu ꞌmáng, hỏi ꞌmá khảu tu ꞌmáng báu đai, hỏi ꞌvinh ca tăm tu meng báu khảu ꞌva lục ꞌnặm ꞌmí ngăn sáy ꞌva hông. ꞌVa hông ꞌmí kim ngăn ꞌnạ ꞌva hảo, ngăn sáy ꞌmự ꞌva hảo, hỏi ꞌvinh ngăn chang ꞌmự ꞌva hông hỏi ꞌmá lục ꞌnặm ꞌnặm. Tăm khảu khắc ꞌtới khảu ai, hỏi ꞌmá ca tăm khảu khắc báu đai. Hỏi ꞌvinh ca tăm khảu ai báu khảu ꞌva lục ꞌnặm ꞌmí ngăn sáy ꞌva hông, ꞌva hông ꞌmí kim ngăn ꞌva hảo, ngăn sáy ꞌmự ꞌva hảo, hỏi ꞌvinh ca hông hỏi ꞌmá. Lục ꞌnặm ꞌnặm hỏi ꞌmá lai tu, ꞌnặm ꞌnặm hỏi ꞌvinh lai tăm, hỏi ꞌmá ꞌpi khảu tăm cơng ꞌmí, hỏi ꞌvinh kia khảu công cơng ꞌmí, hỏi ꞌmá răng. Cơng ꞌmí dú lo cắp pháo ꞌnặm, cơng ꞌmí dú lo đông pháo ꞌnọn, sung cới ti ti cai bú ꞌmá cơng ꞌmí tăn ban. Ti ti cai pang ꞌmá cơng ꞌmí tăn đắt ta loi ꞌnặm tắt loi ꞌnặm cơng ꞌmí đa kin loi kin tắt loi kin cơng ꞌmí đảy dú ꞌva lục cới cơn sau au bám sau lông hăng. Cơn đảy au bám đảy a ꞌmá ư, hỏi ꞌmá khảu cơng ꞌmí a lai lục đảy kin báu lăm ꞌmí, phủ kí báu lăm công, báu lăm ꞌmí ꞌmí công. Báu lăm công ꞌmí ta, lăng ꞌhại hỏi ꞌmá ꞌpi khảu khai lai tu, hỏi ꞌvinh ꞌpi khảu công lai. lai tăm, khỏi mà ti khảu tăm chao bưng. Khỏi đing ti qua mưng chao sư, tăm chao sư mì quam, tăm chao bưng mì kép, sư rục khổ bay man pết sớ tâu rong. Con con phố bay man mưng man ba bơ phố chao, sư rục đing bưng chao a hảo bưng chao. Khỏi mà ca tăm chao sư bố đai, khỏi đing ca tăm chao bưng bố páo a rục năm mì ngân say qua hồng chưng ngân qua hảo, ngân say bưng qua hảo khỏi đing ngân chăng bưng qua hồng khỏi mà. Khỏi mà tia khảu khai lai tu, khỏi đing ti khảu phung lai tăm, khỏi mà ti khảu tăm cô lung, khỏi đing ti ca phung cô ngau. Cô lung tăm pắc tau a, cô ngau tau pắc tai, lung miu tăm pắc ma, lông mang cô sưng mang tê đưm, lông cô cô sưng cô tê heo. Nang đeo tô ê đa năm sai mà, tau đeo chip pha chung chai đinh, nang đeo tô lai đua bao ma rong. Nang đeo tô lai con mèo ma chao, nang đeo lai đua chưng khảu tau, tau đeo lai con hùn ma đi. Nang đeo lai teng ốc ti peng, teng đeo tô lai ba đầu đinh điu đi, mê đa ti ma điu châm bác tau, ết cuột ma điu đau bang. Cô lung tăm pắc tau a, cô ngau cảu pắc tai, lung miu tăm pắc ma, lung hơi hơi ma tưng cô ngau tia vi. Hơi đing ca tăm cô lung mê đa, cô lung mi cô phung lăm nả, cô ngau mi cô sa lăm đinh, lăm nả tu cô chi kin leng, cái lăng mà nè. Lăm đinh du cô đa kin khảu, păn phăn báu mi khảu khai hung, păn phăn báu mi chúc khai tơ a hung khảu hung đi tông. Hôm nay tụi đây á. Tụi đây chọn kêu còn phải hao lêu khảo tỷ bây giờ. Thôi đây nè. Khảu sa binh a chúc mà khảu phun ma bác đồn chúc phun lùng khảo binh bác kia khảu phun ma oi lùng chúc phun khảo binh oi ma. Nâng ơi khảu phun ma chăng a tia bên, chúc phun lùng khảo binh tăm chăng lau lê ra, păn phăn ta cô binh, păn phăn ta cô ma, lưng lưng pay đăng lưng sổ ma, hao ha bên đăng ca tô binh. Nâng ơi păn phăn thảo ăn. Thảo ăn lùng ăn đinh bác ca, thảo ăn ma bác ca, thảo ăn lùng ăn đinh bác ca, thảo ăn. Păn phăn ki sư ăn mì sam, păn phăn ki sư lùng sư năm sam mì a, sam mì tăn sư lùng đơ chạp, mì sam tăn sư bốc đơ đa. Ôi, a, khoa măn phing bác ca, do nói bình khâu măn hưng bác căn, do than bác ca năng măn bốc chao na. Bác ca năng măn hưng măn ba chao mòn, chao ư lục ên mư mư ti ra mi khâu phức mà văn hưng căn mi khâu than mà sinh. Ắp phặc măn long song á, chỉ có con này. Măn thăm đảy đắc pôn à lỏ. Siêu à, bác đảy lỏ. Dô măn lượt măn si bê ê. Dô măn tê bê ê, dô măn. Ôi, ma qua măn kinh bác cả tỷ bên ngoài bên sau măn hưng bác quan tê đó. Ôi, ma kinh bác hỏi bên kia trong bi trên. 1,000 phần trăm, 100,000 phần trăm, 65 đấy. Thông vi trên khúc cô đi cha đảy 57 pi lên phúc thông vi 12,000 mự. Thông 30,000 mự chính 46 mự đô. Vi ơi, da pay theo lăng má bác quan. Da pay theo lăng lủng lăng chính bác ca, theo lăng má bác ca, ti dàn bác quan, ti dàn thông vi 12,000 mự khăn, nà khăn mự nè. Vi ơi, mự tu lăng bình an, mự chang cai thông thái.